Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Нимӗнле йывӑрлӑха пӑхмасӑр ырлӑх кашни киле ҫитӗ. Шупашкар районӗнче пурӑнакансене шыв кӗртес ӗҫ вӑраха кайни пӑшӑрхантарать. Ӗҫлеме те, канма та меллӗ пулӗ. Хӗрлӗ Чутайсем район центрне тирпей-илем кӗртмелли проекта сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ микрорайонсенче ку учрежденисене чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Тӗп хулара кӑҫал 5 садик хута ямалла. 3 миллион та 600 бюллетень кирлӗ. Шупашкарти типографире ҫывхаракан суйлав валли документсем пичетлеҫҫӗ. Ӗҫ хакне чакарса аукцион выляса илнӗ те тивӗҫне туллин пурнӑҫлаймасть. Подрядчик айӑпне пула Шупашкар районӗнчи Йӑршу ялӗнче шыв тытӑмне хута яраймаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров сюжетӗнче. Шыв пӑрӑхне кивелнипе час-час юсама тивнӗрен ялта пурӑнакансем ӑна тӗпрен юсама йышӑннӑ. Ҫакӑн валли халӑх пуҫарӑвӗн программине хутшӑнса 600 000 тенкӗ пуҫтарнӑ. Ыттине вырӑнти тата республика хыснисенчен явӑҫтарнӑ. Ӗҫе пурӗ 5 миллион тенкӗлӗх хакланӑ. Аукцион ирттерсе унӑн хакне 1 миллион чакарса Чӗмпӗр облаҫӗнчи фирма выляса илнӗ. Атайкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Юрий Башкиров каланӑ тӑрӑх, подрядчик ӗҫе палӑртнинчен 3 эрне каярах пуҫӑннӑ. Пӗрремӗш техника яла ҫӗртме уйӑхӗн варринче кӑна килнӗ. Килӗшӳ тӑрӑх вара объекта утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗнче хута ямалла пулнӑ. Ӗҫлеме ӗҫлеҫ, анчах та пӗчӗк утӑмпа ӗҫлеҫҫӗ. Подрядчикӗ пире августра пӗтересси пирки шантарать. Вӗсене эпир пӗрре мар ҫырусем ҫырса ӗҫ пӗтермелли ҫинчен, пенисем ҫинчен, штраф тӳлемелли пенисем ҫинчен ҫырса. Ҫӗнӗ тытӑм хальхи вӑхӑт ыйтнине туллин тивӗҫтермелле. Кашни киле шыв кӗртнипе пӗрлех кунта пушар сӳнтермелли майсем пулмалла. Вӑл инкек-синкек сиксе тухсан ял ҫыннисене ҫӑлавҫӑсем киличчен хӑйсен вӑйӗпе вут-ҫулӑма хирӗҫ кӗрешме май парать. Ырлӑх ҫавӑн пекех ҫӗнӗ урамсене те ҫитмелле. Шыв пур. Ҫак халӗ икӗ урам ҫакӑнта пирӗн. Вӗсем ҫӗнӗ ҫӗр валеҫнисем, унта шыв ҫук. Водопровод ҫук тепринде, хӗвет. А ытти урамсенче шыв обеспеченный. Вӑл ӗҫлет башньӑран. Ҫав вӑхӑтрах кӗркунне ҫывхарни шиклентерет. Енчен те ҫумӑрсем тапрансан Советски урамӗнче темиҫе кил шывсӑр тӑрса юлма пултарасси пӑшӑрхантарать ҫынсене. Ытти ҫитменлӗх те пур. Подрядчиксем ҫак ял вӗҫне ҫити, Советски ял вӗҫне ҫити чавса ҫитерчӗҫ. Но пирӗн ҫакӑнталла тепӗр 4 кил пур. Вӗсем, подрядчиксем, хотя кусем укҫасем 800 000 пуҫтарнӑ пулсан та, подрядчиксем чавса парасшӑн мар кунталла. Мӗн теҫҫӗ? Мӗн теҫҫӗ, как будто смета как будто чакарнӑ тесе, ҫавӑн пиркирех ӗнтӗ. Тренажсем туса хурнӑ колодецсем хушшинче, а юлашки колодецран ҫырманалла, ну, шывне юхса тухмалли ҫуккӑ пирӗн халь пока. Ҫуркунне пулсан ҫав шыв пӗтӗм колодецран пухӑнса юлашки колодеца пухӑнать те колодец урлӑ кайма пуҫлать. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Юрий Башкиров шантарнӑ тӑрӑх, Советски урамӗнчи пур киле те шыв ҫитӗ. Никама та уйӑрса хӑвармӗҫ. Пухӑнакан шыва юхтарса яма юраннипе юраманни пирки экологсенчен хурав кӗтеҫҫӗ. Вӗсем ирӗк парсан дренаж тытӑмне ҫитес ҫул йӗркене кӗртсе ҫитермелле. Строительсемпе вара тӗл пулса калаҫма май килмерӗ. Телевидени килессине пӗлсен вӗсем темшӗн ӗҫе пӑрахсах ялтан тухса тарнӑ. Апла пулин те нимӗнле йывӑрлӑха пӑхмасӑр шыв тытӑмӗ ҫак уйӑх вӗҫӗнче хута каймалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов. Хӗрлӗ Чутай сӑн-сӑпачӗ ҫывӑх вӑхӑтра палӑрмаллах улшӑнма пултарать. Ҫак тӗллевпе ятарлӑ проект хатӗрленӗ. Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем сӗнеҫҫӗ авторсем тата мӗн хушма пулать? Ҫакна Чутайри ҫын тата ҫутҫанталӑк краеведени музейӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта вӗренӳ министрӗ Алла Салаева, вырӑнти пуҫлӑхсем тата ял хастарӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн чи малтанах ҫӗнӗ урама тирпей-илем кӗртме йышӑннӑ. Кунта социаллӑ учрежденисем, лавккасем вырнаҫнӑ. Машин та, ҫуран ҫӳрекен те яланах нумай. Урама 1970-мӗш ҫулсенче никӗсленӗ. Унтанпа пӗрре те ҫӗнетмен. Утса ҫӳреме сукмаксен сарлакӑшӗ ансӑр. Ҫавӑн пекех йӑвӑсем ҫитӗнсе кайнӑ. Ҫавӑн пекех ҫак ҫуркунне-кӗркунне шыв юхтармалли ливневка тӗпӗнче шыв юхмалли каналсем те кивелсе кайнӑ. Халь вӗт урӑхла вӑл юсаса пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах районӑн тӗп центрӗнче ҫӗнӗ площадь, ҫӗнӗ хӑйне майлӑ фонтан пурри, паллах, вӑл хистет пире ҫак урама та ҫӗнетме. Проектпа шӑпах ҫулсене йӗркене кӗртме, ҫутӑ тытӑмне улӑштарма, кану вырӑнӗсем тума палӑртнӑ. Урама темиҫе лаптӑка пайлаҫҫӗ. Обществӑлла вырӑн, ача-пӑча кӗтесӗ тата пурӑнмалли ҫурт-йӗр. Ҫавна кура саксем, ҫуллахи кафе, велопарковка ӑҫта пулассине ҫирӗплетнӗ, йывӑҫсем лартассине те шута илнӗ. Паллах, вӑл хӑйӗн ӗҫ калӑпӑшӗпе кунта ӗҫсем чылай пулмалла. Вӑл урам халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ урам. Ҫавӑнпа та кабинетра енчен те ларнипе или темиҫе ҫынпа калаҫланипе ку ӗҫе татса пама юрамасть тетӗп. Ҫавӑнпа та эпир проектпа паллаштармашӑн ҫынсене, кӑтартасшӑн хамӑр шухӑша, итлесшӗн вӗсен шухӑшсене. Кайран объекта туса янӑ хыҫҫӑн калакансем ан пулччӑр тетпӗр. Капла тумаллаччӗ, апла тумаллаччӗ. Проектпа Марина Сергеева архитектор паллаштарчӗ. Ӑна сӳтсе явнӑ май вӗренӳ министрӗ ӗҫе пӗтӗмӗшле ырларӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑйне евӗрлӗх ҫитменнине каларӗ. Ҫакна Чутай историйӗ урлӑ кӑтартма пулать, терӗ. Тӗслӗхрен, хурӑн шывӗ сӗнекен кафе тусан аван. Ку тӑрӑхран тухнӑ ятлӑ-сумлӑ ҫын та сахал мар. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта пысӑк талантлӑ ҫынсем ҫуралнӑ. Ҫак музейра пинте ҫак 1753 ҫулта Санкт-Петербургра Ермей Рожанский пӗрремӗш кӗнеке кӑларнӑ. Вӑл чӑннипех те питӗ пысӑк историре пулӑм темелле ӗнтӗ. Чӑваш ҫыннисемшӗн вӑл калама ҫук пысӑк ӗҫ вӑл тунӑ. Ҫавна май ҫак проекта кӗртнӗ ҫӗрте эпӗ каласшӑн Ермей Рожанскин бюстне ҫакӑнта вырнаҫтарма питӗ вӑл район ҫыннисемшӗн, республикӑшӑн та, эпӗ шутлатӑп, питӗ пӗлтерӗшлӗ тесе. Проекта Чӑваш Енре хулари пек хӑтлӑ майсем йӗркелемелли республика программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Сӗнӳсене шута илсе документа ҫывӑх вӑхӑтра улшӑнусем кӗртмелле. Ун хыҫҫӑн ӑна тепӗр хут халӑхпа пӑхса тухӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров. Шупашкарта Раҫҫей Патшалӑх Думин авӑн уйӑхӗнчи суйлавӗ тӗлне бюллетеньсем пичетлеме пуҫланӑ. Типографире халӗ ку енӗпе хӗрӳ ӗҫ пырать. Бюллетеньсем пичетлеме пуҫларӑмӑр. Ку ӗҫе талӑкӗпех пурнӑҫлатпӑр. Пирӗн ӗҫсене йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем пӑхсах тӑраҫҫӗ. Ҫак ӗҫе виҫ-тӑват кунта пӗтересшӗн. Чӑннипех те ют ҫынсене цеха кӗртмеҫҫӗ. Полиципе пӗрлех тӗп суйлав комиссийӗнчи специалистсем те хӑрушсӑрлӑха тата пичет ӗҫне сӑнаса тӑраҫҫӗ. Станок умӗнче темиҫе ҫын кӑна. Бюллетень форми халиччен хӑнӑхнӑ евӗрлех. Унта кандидатсем пирки кӗске информаци. Хушамачӗсене алфавит йӗркипе ҫырнӑ. Политика партийӗсене мӗнле йӗркепе палӑртассине вара шӑпа ярса йышӑннӑ. Ултавран тӗрлӗ енлӗн сыхланаҫҫӗ. Тӗп меслетсенчен пӗри – участокри суйлав комиссийӗн пичечӗ. Республикӑра сасӑлав ирттерме шӑп та лӑп 3 миллион та 600 бюллетень кирлӗ. Ытлашшине е юрӑхсӑра тухнине ятарлӑ актпа килӗшӳллӗн пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин кандидачӗсемшӗн хальхи вӑхӑтра чикӗ леш енчи Чӑваш Ен ҫыннисем те сасӑлама пултараҫҫӗ. Беларуҫе, сӑмахран, 5000 яхӑн бюллетень илсе ҫитерӗҫ. Палӑртрӗ Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн секретарӗ Олег Ефимов. Шупашкарта пилӗк ача сачӗ ҫӗкленет. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков объектсенче ӗҫ мӗнле пынипе паллашрӗ. Подряд организацийӗсем графике пӑхӑнаҫҫӗ-и, мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ? Учрежденисем ачасене йышӑнма хӑҫан хатӗр пулӗҫ? Кун пирки сюжетра. Лента микрорайонти ҫӗнӗ садикре ӗҫ вӗрет. Вӑл 110 ача валли пулӗ. Учреждение хута ярасса кунта пурӑнакан ҫемьесем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Халь специалистсем ӑшӑ тата ҫутӑ тытӑмне тӑвассипе ӗҫлеҫҫӗ. Штукатур-малярсем стенасене хатӗрлеҫҫӗ. Ӗҫсем питӗ лайӑх пыраҫҫӗ. Веҫех тӗплӗн тума тӑрӑшатпӑр. Бригадӑра тӑххӑрӑн ӗҫлетпӗр. Халӗ эпӗ грунтовать тӑватпӑр та шпаклевать тӑватпӑр. Кайран шкурить туса сӑрлама хатӗрлетпӗр. Стенасене икӗ хут шпаклевать тӑватпӑр, чтобы хитре йӗркеллӗ пултӑр тесе. Килӗшӳ тӑрӑх, ача садне раштав уйӑхӗн 10-мӗш тӗлне туса пӗтермелле. Ҫурта хӑпартнӑ чухне проектпа смета документне улшӑнусем кӗртме тивнӗ пулин те ӗҫе графикрен ирттерсе туса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденине 2 уйӑх маларах хатӗрлесе ҫитерме шантарать подряд организацийӗ. Анчах садике кӑшт каярах хута ярӗҫ. Йӗрке тӑрӑх ӑна малтан ятарлӑ комисси килсе тӗрӗслет. Енчен те Роспотребнадзор е пушар инспекцийӗ ҫитменлӗхсем палӑртсан вӗсене пӗтермелле. Лицензи илсен тин учреждени ӗҫлесе кайӗ. Ку Алькешри ача сачӗ. 4 ҫул каялла микрорайонта Антошка садик ӗҫлеме пуҫланӑ. Анчах кунта пурӑнакан ача-пӑча валли унта вырӑн ҫитменрен тепӗр учреждени тума йышӑннӑ. Ҫывӑхра транспорт чарӑнӑвӗ, лавккасем, шӑв-шавран хӳтӗлес тесе кунта ятарлӑ карта тытӗҫ. Халӗ шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ, штукатурка лайӑх тытӑнса тӑтӑр тесе ятарлӑ сеткӑпа усӑ кураҫҫӗ. Тӑршшӗпе, стена тӑршшӗпе хурса тухатпӑр та кайран тӳретсе тухатпӑр ӗнтӗ ҫав сетка тӑрӑх ҫирӗпрех пултӑр тесе. Грунтовать тӑватпӑр шкаф. Вот, тӳрӗ пултӑр тесе тӳретсе тухатпӑр. Тӑрӑшатпӑр ҫавнашкал. Ун пек ҫирӗпрех пулать-и? Ҫирӗпрех, конечно. А то трещинӑсем кайма пултарӗҫ. Иккӗмӗш хутра гипсокартонщиксем хыҫҫӑн ӗнтӗ тепре якатса тухмалла. И пӗрремӗш этаж пӗренне туса пӗтернӗ, тепӗренӗн те юлнӑ. Ачасем валли кунта спортпа музыка залӗсене тӑвӗҫ. Садикре тӑрӑшакансем валли кану пӳлӗмӗ пулӗ. Ку хӑйне евӗрлӗ вырӑн. Унта ҫутӑ маччари чӳречесенчен килет. Ҫавӑн пекех бассейн, лифт пулӗ. Ҫурта авӑн уйӑхӗнче туса пӗтермелле пулнӑ, анчах тӗрлӗ кӑлтӑка пула строительствӑна чӳк уйӑхӗнче вӗҫлеме шантарать подряд организацийӗ. Кӑҫал Шупашкарта 5 ача сачӗ хута ямалла. Тӗпрен илсен ӗҫ кал-кал пырать пулсан, Благовещенски микрорайонти садике тӑвассипе ҫеҫ йывӑрлӑхсем пур. Хальлӗхе унта стенисене те хӑпартса ҫитермен. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин. Республикӑра кӑҫал культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 5 библиотека уҫӑлмалла. Вулавӑшсене ҫӗнетме ҫӗршывӑн резерв фондӗнчен 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа Элӗк, Вӑрнар, Канаш, Сӗнтӗрвӑрри тата Шупашкар районӗсенчи библиотекӑсене тӗпрен улӑштармалла. Тӗслӗхлӗ вулав ҫурчӗ ҫӳлӗксем ҫинчи кӗнекесем кӑна мар. Вӑл хӑйне май нумай ӗҫ тумалли лаптӑк. Унта пӗлӳ илме те, канма та пулать. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗнелекен кашни библиотека хӑйӗн сӑн-сӑпачӗпе уйрӑлса тӑрӗ. Сӑмахран, Элӗкри тӗп вулавӑшра медиа-центр уҫма палӑртаҫҫӗ. Унта анимаци фильмӗсем тума, вӗсене сасӑпа илемлетме пулать. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксем телефон валли чӑвашла хушӑмсем хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Ҫӗршывра Раҫҫей ялавӗн кунне паллӑ турӗҫ. Чӑваш Республикинче те патшалӑх символне чысласа тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Ҫӗршывра ку уява 30 ҫул ытла паллӑ тӑваҫҫӗ. 3 тӗслӗ ялав пӗрремӗш Петӗр патша вӑхӑтӗнчех пулнӑ. Наци ялавӗн статусне 1991 ҫулти ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче илнӗ. Ун чухне ӑна Раҫҫей правительствин ҫурчӗ ҫине вырнаҫтарнӑ. Тепӗр 3 ҫултан президент указӗпе килӗшӳллӗн ҫак куна патшалӑх уявӗ тесе йышӑннӑ. Халӗ элем Раҫҫейри мӗнпур администраци ҫуртӗнче вырӑн йышӑнать. Чи пысӑк ялав вара Кремль ҫийӗн вӗлкӗшет. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Хӗрлӗ тӳремри уява пухӑннисене патшалӑх символӗн кунӗпе саламларӗ. Эпир мӑнаҫлӑ та хӑватлӑ Раҫҫей ҫыннисем. Хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн несӗлсем вӑрҫӑра ҫӗнтернӗ. Калама ҫук йывӑр тапхӑрсене тӳссе ирттернӗ. Пирӗн халӑх умне лартнӑ тӗллевсене кӗске хушӑра пурнӑҫласа Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑ. Ҫакна асра тытса малалла утар, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен почтальонсем республикӑра пурӑнакансем патне 3 миллион ытла экземпляр пичет кӑларӑмӗ илсе ҫитерӗҫ. Вӗсенчен 96 проценчӗ тӗрлӗ хаҫат, ытти журналсем. Чӑваш Ен ҫыннисем 136 пине яхӑн хаҫат-журнал ҫырӑнса илнӗ. Ҫак шутран 82 процентне ялта пурӑнакансем. Ытларах республика, район кӑларӑмӗсене вулама кӑмӑллаҫҫӗ. Халӑха чи килӗшекен хаҫат тесе хресчен сасси кил кӑларӑма палӑртма пулать. Вӑл эрнесерен 14 пине яхӑн киле ҫитӗ. Ҫамрӑксен хаҫачӗ те чи вулаканнисенчен пӗри шутланать. Ӑна 7500 ытла ҫын ҫырӑннӑ. Кил-ҫурт хушма хуҫалӑхне ку ҫурҫулӑхра 6 пине яхӑн килте тишкерсе тӑма кӑмӑл тунӑ. Район хаҫачӗсем хушшинче ҫырӑнса илекенсен йышӗпе малта пыраканнисем Муркаш районӗн Ҫӗнтерӳ ялавӗ, Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Ҫӗнтерӳ ҫулӗ тата Елчӗк районӗн Елчӗк ен хаҫачӗ. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Малалла ҫанталӑк ҫинчен. Эпӗ вара сирӗнпе ыранччен сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.